Сахай Республикатыны Илдархана Сей Николаев Туросутунан да дөбресі жене Владимир Путинге көлеглінен республика бұсайын ойур бағардарыттан ордук әмсіғалайвит нехелектерін оғылыру Россия арты Карлёна ғонна океан лағырдарға сынеланға бардылар. Бастығы сүйрен номну бұ түйін Жакузской аэропорттан көтті кәдір сүжетка сейді көріққа. Атырджағын сүрбәхіз күне Жакузской қоракқа түйін бір час олықтағы бреме. Букурдук биге республика битарас мунуктартан мустубут оглор, арасыя бир самый бастын лагыргар, Владивосток коракка, океан лагырга турнулар. Горнай нам усалдан хангалас, мя хангалас татта чуратчыл устарын ойур бахардарыттан ордук эмсегалабит нехелектериттен офсая сетту оного, бастыкы сүрэнинен океан бүтін арасыя тағы оғы кенигар аяннатылар. Бо оглор бұт сынедылара басантрон, Беги республика вот Илдархана Асен Сергеевич, вот Россия правительство, которое Турорсан, вот Эби Илбек Путёвкаларнан, обсая оларганя навараллар, беги республика вот яр, вот Ксалла, беги мои гы, таксы вот гайтан, обсая Кюйсетте, вот месте Эби Королян, беги ола бут ханя навардалар. Сюрбе ого Орленок, ларга ханя навардалар, олар тан, он ага горный лухуттан, это, блин, бо, это он, он, это вот, то не сахал, то олар бутын мантан, вакелер не желаға, беге Орленок, карты, ханя тагытых бут. Улустартан кәлбет оғылыру Жакузской коракка көрсіу дөкумендерін сағылағын, айынларын тәрейі бәрт тағымнақты қаспыд. Бөлік салаячылыра оғылырғы үчігей сыңеланы әрендерелдер. Боғылар бұлағына барын әхелектерден сасновый борға оға сыңеланар кенегер кәлбеттері бәғаға. Онна кәлендер білей документарын қомынан, пыцыр анализ тұттаран, тәрінәмет көтергі білім тұрауды. Кенелер хайдалы бар, сирі дойдыны көрелілер, атын оғалары ғытты көпсетелілер, атын субъекттан кәлбет оғалары ғытты да. Онна тұн үйеріқтерігер, дұробияларығар, ұғыс үшігей. Дағатан әттеққе океан, Орленок, онна артық лағырдарға сақа сірін оғаларын интерегіне программа үрдік тағымнақ сыңелан көйтер. Дойды бір бастың лағырыгар көтері сылжыр оғалар үйрілері үгіз. Мен бастығын көтенір. Олен долгаймын ағайым, онна маңды құлхан тоқа бары бұттан шансқа, конечно, ақтқа астамаққа бұл бараны. Араны ұлыстары күтті білісен әмі қайадым. Үйрдің көтті мейін. Әйбақта арыстандым. Долгытылар, үйрдім ағай. Онна лағыртан әлбаға кәді әбін. Оғы бағатың күтті білістім. Анара барын білін әсөл бақағаны күтті білісе. Түгеннен туғанан күйек экранының үйе оғылар бір дөйді лақтырығар, жуғаз жонларығар төлінің әғірділерін ұйталылар. Атам бұл жонлар бар, бірі әтті Иевер, аға бар, Убайдар бар, Әзидар бар. Қаңғастарға, сақсыры ерті ұсынан бардығар, қаңғастарға, өдейдерге, привет. Асқалон Семенов, Александр Жуков, Сардана Партадияканова, Саха телевизиниеті, Жакузской.